Góðan daginn. Góðan dag, velkomin. Hér hérna verslun. Já. Miðjum Víðurdalnum. Já, akkurat, akkurat. Segðu mér aðeins, þetta er Ástund, útibú? Þetta er Ástund, það búið að opna hérna smá útibú sem við byrjuðum með í fyrra vor í kringum landsmót og erum núna bara svona í starthólunum með bara svona þægilega opnunatíma sem er svo lengjast með hækkandi sólu og eftir þörfum bara í raun og veru. Já, þeir eru hérna nýbúin að opna, er það ekki, aftur? Já, það er hvað rúm vika síðan eitthvað svoleiðis, hann er bara svona nýbúin að koma okkur fyrir og... Já, og er ekki svolítið þörf á þessu svona, er ekki fólk bara, æ, mig vantar þetta og... Ég held að sé voðalega notalegt að geta bara skotist úr hesthúsinu og ef eitthvað slitnar eða vantar fóðubætir eða glemdist að græja spænin eða eitthvað, það voða þægilegt að geta komið bara skotist. Og þetta er sama verð hérna, er það ekki? Sömu verð, fyrir utan það við reynum að vera með svona hinn á þessi tilboð líka hérna í gangi. Eins og er þá erum við eins og sér hérna í hillunum að það er iSafe tilboð. Já. Við fagnum, eins og Steingrímur segir, fagnum 1-2 daga. Já. Og það eru nokkrir hlutir svona og lækkuðu verði og hægt að gera góð kaup. Já. Þannig að í rauninni er ef eitthvað er að það var ódýr að koma hingað heldur en... Já, maður vill kannski nú ekki segja það, en ég held að það sé bara svona mismunandi tilboð á sikkunum staðnum. Já. Þannig að maður það bara eiginlega kíkja á báða staðina. Já. En hérna, er ekki komið svolítið lífi í Miðdalinn? Manni finnst það, þetta er alltaf aukast frá dag frá degi. Já. Það er náttúrulega alveg rosa færi núna, það er allir að ríða út á fullu gott veður og svona. Já. Þannig að hérna, jú, maður sé breyting og aukning á hverju einasta degi. Það er fótabrúfæri. Það er fótabrúfæri og fínt að fylgja sér út um gluggann er á velli, fólk fara komni taktar í fólk strax. Já, þú veist eiginlega að vera með myndavélunum bara. Já, það er fínt. Æfingunum. Akkurat, akkurat. Hvað er svona vinsælast sem fólk er að kaupa núna? Viltu gert það svona í bylgjum eitthvað? Jú, þetta er árstíðabundið líka, hvort að keppnina séu byrjaðar og svoleiðis, en eins og er þá er fólk svona, þetta er reiðmúllinn og stallmúllinn og pískurinn er brotinn og kaupa spónir og fæði, fóðubætir. Þetta er svona sem er við í byrjun, saltsteinarnir og svona. Já. Þannig hérna... Þetta ef að þessu kíkja hvað það er til. Já, endilega. Og veit bara fólk eða vantar eitthvað að hérna. Já, við erum með rosalega gott úrval frá Effol af alls konar leðurvörum og hérna vörum fyrir hestinn, fyrir hófa, hófolíu, sárakrem og fleira. Svo náttúrulega alltaf hérna spreyin og alltaf þetta sem er svo gott að leysa flókan úr þegar rosin kom á hús. Já, já. Svo erum við eitthvað að fatnaði, svona ástundajakkana og svona. Eitthvað að sýnishotnum á hjálmónum, nú allt í játningarnar, við erum með botnana og skeifurnar og játningagræðurnar og... Já, erum við játningamann? Játningamann, það er bara, við erum með nokkuð símanúmer. Svo er þetta leðuvaran, það eru taumarnir og öll leðuvaran hinn. Hanskarnir átt það sem eiga það til að slitna í þessu. Já, já. En það er ýmislegt til. Já. Svo erum við með svona einhvað skóm og sokkum og svona ef að fólk blotnar í fæturnar og... Eitthvað tamningavörum? Já, við erum með snúrumúlinn og vað. Svo erum við tökumúlarnir og teppin. Og svo tamningamúlar og fleira. Já. Þannig það er svo sem held ég flest allt svona sem að fólk þarf á að halda. Já. Nú ef það vantar eitthvað þá er bara ekkert mál að koma eitthvað við og við bara hringjum upp í búð og það verður bara komið daginn eftir. Já. Já. Þannig að allar skeifur og allt svoleiðis þannig að það er bara ekkert mál að redda því sem að þarf. Já. Og heitt á könnunni? Alltaf heitt á könnunni, alltaf heitt á könnunni. Þannig að það er allavega hægt að koma allavega í smá spjall þó það sé ekki meira. Já. Kem þessu til skila. Frábært, takk. Fólk getur komið hérna við og hérna. Endilega, virkidagar frá hvað, 3-6 og helgar 11-3. Já. Svo bara lengist þetta eftir því sem að daginn fer að lengjast og fer að færast meira líf í dali. Já, frá 3-6 og þetta virkadaga og 11-3 um helgar. Já. Það er bara gangum við. Heyri, takk hérlega fyrir það. Fyrir takk.